Selamat wari Minggu ras Syalom man banta kerina, perpulungen kekelengen kami, rikut ras rayan Tuhan i bas inganta sekalak-sekalak i ja pe kita tading. I bas wari Minggu enda bengket kita ku bas Minggu Penjemaatan YKPD Alpha Omega, rikutken PPOS ras pe Pak Gelora Kasih. Tentuna melala hal-hal si mbereken pesan rohani man banta, gelah i bas memaknai tentang perbuatan kasih semakin tajam, semakin terasa, semakin berdampak i bas kita makeken ras ngelakukenca. Jadi kekelengen kami, sope denga ipeseh kami renungen enda, gegeh si ibereken Dibata em ulu gegehta, mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami, keleng ate Bapa si nemani kami. Ajari kami, Tuhan, gelah kami kerina ngasup ngaloken ras ndalanken sura-suraNdu. I bas Kristus kami erpengarapen. Amin. Perpulungen kekelengen kami, mari sioge Kata Dibata si menjadi renungen i bas kita ngikuti ibadah Minggu GBKP i bas minggu enda, erpalasken Kitab Perbahanen Rasul-Rasul pasal 3, ayat 1 seh ku bas ayat 10. Kata enda iogeken kami man banta kerina, alu manjar-anjar si ikuti ras si pepayo i bas Pustaka Si Badianta. Bagenda katana, I bas sada wari tupung jam ertoto, e me jam 3 karaben, berkat Petrus ras Yohanes ku Rumah Pertoton. I bas gerbang Rumah Pertoton si igelari Gerbang Si Mejile, lit sekalak dilaki pangpangen mulai kin tubuhna nari. Tep-tep wari ia ilanja ku gerbang e guna mindo-mindo man kalak si bengket ku bas Rumah Pertoton e. Asum idahna bengket ate Petrus ras Yohanes ku Rumah Pertoton e, ipindona perkuah ate kalak e duana. Itatap Petrus ras Yohanes ia, jenari nina Petrus man bana, "Nehenlah kami." E maka inehenna kalak e duana alu pengarapen ngaloken perkuah atena. Tapi nina Petrus man bana, "La lit duit i bas aku, tapi kai si lit i bas aku kubereken man bandu. I bas gelar Yesus Kristus, kalak Nasaret, kukataken man bandu, dalankenlah." Kenca bage ijemak Petrus tan kemuhen si pangpangen e, jenari isampatina tedis. Minter megegeh nahena ras mata-mata nahena. Lompat ia janah erdalan ku jah ku jenda. Jenari bengket ia ku Rumah Pertoton ras kalak ndai, erdalan ia janahna lompat-lompat ipujina Dibata. Kerina kalak si nterem ngidah si e erdalan dingen muji Dibata. Jengang ia kerina kenca itandaina maka ia kap si biasa mindo-mindo i bas Gerbang Si Mejile Rumah Pertoton e. Mamang atena ngidah kai si enggo jadi man kalak si mindo-mindo e ndai. Enda me Kata Dibata si enggo iogeken kami i bas kita ngikuti ibadah Minggu i bas wari enda. Alu tema kekelengen kami kerina, nampati alu kiniteken. Mejuah-juah, selamat wari Minggu, damai sejahtera si ibereken Tuhan man banta, nemani kegeluhenta segedang-gedang wari. Kekelengen kami kam kerina, i ja pe kam tading. I bas kita menjalani realita kehidupan kita, lalap kal nge lit kalak si man sampaten are. Ku ja pe kita lawes ku kerina tampuk doni inganta tading si enggo pernah sibentasi, lit nge lalap kalak si man sampaten. Tentuna enda mbereken sada makna si mendalam ku bas kegeluhenta. Engkai maka iijinken Dibata melala erbagena kecibal kegeluhen manusia? Lang adi siukuri kal kekelengen kami, Dibata e perkuah, Dibata e penuh kuasa. Me banci alu kuasa si iberekenNa terjadi mujizat dan pertolongan yang luar biasa. Manusia tidak ada yang sulit, manusia sempurna kegeluhenna, me bage. Tapi e tolak ukur keinginan manusia. Tapi kita belajar bagaimana kita mengimani, memaknai pesan-pesan Alkitabiah, si kin enda kita belajar memahami tentang rancangan Tuhan. Kita mengerti akan kehidupan dan situasi kegeluhen si hadapi kita, bagaimana Tuhan menjadikan segala yang ada di dunia ini seturut dengan rancangan Tuhan. E maka masuk kita ku bas perikopta enda. Kita melihat, kekelengen kami, cara Dibata lako banci enda menumbuhkan jiwa empati dan kepedulian man banta bagi kai si enggo ituriken erpalasken bahanta enda, emkapen lit enda mulai tubuhna nari. memiliki kekurangan fisik i bas daging kulana. E maka la banci la enggo ndekah i bas gerbang rumah pertoton si mejile e, dahinna e me kap mindo-mindo. Maka banci ia seh ku bas gerbang rumah pertoton si mejile e, tentuna lit kang kalak si nampati ia. Tapi kalak si nampati ia guna menempatken dirina i bas gerbang rumah pertoton e, la banci lang hanya sebagai rutinitas, gelah banci adi tamaken kari ia ku bas gerbang rumah pertoton enda, paling tidak lit ketulusen kalak lako banci mbereken kebutuhan hidupnya. Meminta-minta, terjeng je ngenca si banci iukuri kalak si enggo nampati ia, baik e arah keluargana, ise saja si rutang pusuh namaken ia ku bas gerbang rumah pertoton e. Banci saja ka tamakenna je erkiteken mekuah atena, terjeng bagenda ngenca aku ngasup ngelakokenca, atena. Banci saja ka tamakenna ku je gelah ula aku kalak me nterem nampatisa, banci saja ka berbagai-bagai motivasi manusia lako banci mbereken penampat man kalak. Tapi si ibutuhken Dibata i jenda lako banci kalak si man sampaten e tuhu-tuhu tergejap dingen bebas dari keterikatan keterbatasen dirina, lit sura-sura Dibata. Carana enda siidah ajar-ajar Yesus Petrus ras Yohanes, si kin enda enggo nggejapken ras hidup dalam iman dan erberita arah kiniteken e, e me ipake Dibata lako banci menjadi media untuk menolong orang yang memiliki keterbatasan, e me kalak si pangpangen ndai. Sada hal si idah i bas cerita ntah pe berita Alkitab enda kekelengen kami, ketika kalak si pangpangen enda meminta belas kasihan, arah tatapen mata e lanai bo belas-belas ngenca, tapi arah tatapen mata e sangat membutuhkan sekali uluran belas kasihen si membebasken ia i bas keadaan e nari. Dari segi penampilan fisikna, enggo me keri belas-belasna. Belas-belas e lanai arah babah ngenca ia mindo penampat, tapi dia menunjukkan jati dirinya dari tatapan matanya. Melala kal kalak si terpuruk, melala kalak mesera baban geluhna, melala kalak si man sampaten. Lanai bo ngasup ia erbelas, tapi dia memohon kepada setiap jiwa yang rindu untuk membebaskan ia. Bagem teridah kalak si pangpangen ndai. Teridah i jenda respon yang kedua yang kita lihat adalah dari Petrus dan Yohanes. Reaksina kai? Yang penting yang dia berikan untuk menolong itu bukan segala-galanya dari apa yang dia miliki dari segi materi. Tapi Petrus ras Yohanes teridah i jenda mbereken kai si meherga si lit bas ia, emkapen uga ia memiliki iman dan persekutuan yang hidup dengan Tuhan. Persekutuan yang hidup dan iman itulah yang dia berikan untuk menjadi pembebas kepada orang si pangpangen kegeluhenna ndai. Ini sangat menarik kekelengen kami. Kita nampati kalak adi erkiteken arah kengasupen ras kinilitenta, pasti saatnya kita akan merasa bosan dan jenuh. Bahkan lit denga kang darat rananta si kin enda la mengenakken man beginken. Tapi adi nampati alu kiniteken erpalasken temanta minggu enda, iman yang berbuat, iman yang melakukan, iman yang menolong. Enda teridah kal enda uga maka kalak si pangpangen enda ndai bisa menerima iman yang disampaikan oleh ajar-ajar Yesus dan memiliki iman dalam situasi kehidupan yang serba terbatas. Enda me iman si berbuat ndai erbahanca kalak si ngaloken enda ndai turah kinitekenna. Diawali dengan iman dan diakhiri dengan iman hidup kepada Tuhan. Terbukti arah perikopta enda. Jadi, kekelengen kami kerina, kai si ilakoken Petrus ras Yohanes enda ndai teridah dengan kuasa pertolongan Tuhan, dengan daya dan upaya melalui dorongan iman yang dimiliki oleh murid-murid Tuhan Yesus. Kai si ilakoken Petrus? Selain ia erberita man kalak si deban, selain dia mendoakan banyak orang yang disembuhkan dan percaya kepada Tuhan, dia menunjukkan perbuatan iman itu kepada orang yang membutuhkan. I bas perikopta enda, e me kap kalak si pangpangen. Alu mengulurkan tangan. Mengulurkan tangan enda artina man banta memberi diri. La terjeng ranan ngenca bereken, tapi uluran tangan dan menangkap tangan itu artina artina i jenda mereken diri man kalak si man sampaten e. Adi dirita kapndu si bereken man kalak si man sampaten, lanai kal iste terbuni man banta. Seasa ngasupta ras si lit bas kita e enggo menjadi bagian orang yang akan kita bantu. Enda me teridah i bas perikopta enda, janah ulihna enda, kalak si man sampaten ndai pe pujina Dibata. Dia akan bangkit dalam kelemahannya, dia akan bangkit dan berjalan dalam keterbatasan fisiknya. Enda mbabai kita kerina ku bas konteks kehidupan. Bagaimana mungkin orang yang berkekurangan, yang berbeban berat bisa memuji Tuhan? Bagaimana mungkin orang yang memiliki keterbatasan fisik bisa memuliakan Allah Bapa di sorga? Terbukti arah perikopta enda, ketika iman yang bekerja, ketika iman si nampati e, la banci lang lit pe kekurangenta, melala si nanggelta, lit beban hidupta yang berkepanjangan, tapi di dalam iman itu kita diajak, dididik untuk bisa dewasa dalam segala kekurangan kita. Em kebangkitan kita untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan. Jadi, adi ngerana kita soal proses kehidupan, usur sikataken uga maka kinitekenta semakin dewasa. Kiniteken si semakin dewasa ndai artina i bas si mesera e pe ada saatnya kita bisa bersukacita dan memuliakan nama Tuhan. Bertumbuh kinitekenta enda. Bagem teridah i bas Perbahanen Rasul-Rasul pasal 3 ndai, si mengingatkan kita dalam keterbatasan, dalam keterpurukan, dalam masalah yang bertahun-tahun, dia bisa bangkit dalam iman kepada Tuhan. E maka sibandingken pe i bas kitab Imamat pasal 25 ayat 35 seh 38. Maka banci kita nggeluh i bas kiniteken, labo banci kita berdiri sendiri. Tapi kai nina Dibata man bangsa Israel, sampai kepada tanah perjanjian yang akan ditempuh dan diterima dalam kehidupan mereka. Hidup perpulungen e, kegeluhen bangsa enda tidak terlepas i bas nggeluh si sampat-sampaten. Nggeluh si sampat-sampaten enda me modalta lako banci saling menguatkan kita, berdiri kokoh hidup dalam iman, dalam pertumbuhan kiniteken i bas pengarak-ngarak Tuhan. Labo banci kita nggeluh sisada, kita tetap butuh pertolongan orang lain. Selemah apapun kita, sekuat apapun kita, tapi kita tetap butuh akan pertolongan orang lain. Sama seperti manusia, kita enda nggeluh bas dunia enda, sehebat apapun kita, selemah apapun kita, hidup kita selalu kuat dalam pertolongan Tuhan. Maka banci kita nggeluh i bas kita bertumbuh ras iubah kegeluhenta dengan cara apa? Dengan cara Tuhan. Adi sibandingken Markus pasal 10 ayat 21. Ketika Yesus melihat orang yang memiliki satu hal yang perlu diselamatkan dalam hidupnya, sada kal ngenca kekurangenndu, nina Tuhan. Kai kekurangenna? E me kap dayaken kerina erta-ertandu, bereken man kalak musil, e maka ikutken Aku. Artina, ketika kita mau mengikut Yesus, butuh totalitas. Totalitas dalam arti lit si man tanggalenken, lit si man tadingenken di dalam diri kita. Terkadang apa yang kita miliki menjadi batu penghambat, menjadi sada hal si erbanca langkahta fokus mengikut Kristus i bas kegeluhenta terhambat. E maka nina Yesus, tadingken, berikan, jual, gelah banci kita fokus mengikut Kristus. Tujuan kita mengikut Kristus di dalam hidup kita memperoleh keselamatan harus kepeken lit si man tadingenken i bas biak ras kegeluhenta. La gia dayaken ertandu kerina nina, tapi paling tidak menanggalkan ketergantungenta terhadap apa yang kita miliki. Gelah banci kita i bas menanggalkan apa yang kita miliki, hidup ras gegehta tergantung kepada Tuhan. Mari kekelengen kami i bas Kata Dibata si ipeseh kami minggu enda. Babai kita kerina i ja ras uga pe situasi kehidupenta. Berikan perhatian dengan iman kepada setiap orang yang ada di sekitar kita. Sebab lit lalap si man sampaten ras si man tolongen. Siapa yang menolong? Orang yang beriman kepada Tuhan. Kalak si enggo erkiniteken man Tuhan. Bukti kita beriman kepada Tuhan, bereken dampak dan perhatian dan empati kita kepada orang yang lemah, agar kita bisa membawa mereka percaya kepada Tuhan. Selamat mengikuti ibadah Minggu wari enda. Tuhan Yesus memberkati. Mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami keleng ate Bapa jadi uluh gegeh kami. Pasu-pasu enda gelah erguna nampati kami kerina anak-anakNdu. I bas Kristus kami erpengarapen. Amin.